Gomada Cahirirlach agus a heachtaí is cúis dom tús a chur leis an bléigh céim an Christ agus díospóra a oscailt Bille dTeangacha Oifigiúla fiche hain an seoinniu. A crum fáilte ó chrí rih an díospóra agus rih ver multi madidir leis an mille. Cé gur fáiltíoch rih an Bille nuair fáiltíoch é bhí reinsá ag muomh gur hasig Bille níos láidir an Commissioner dTeangacha agus chunar na Gaeilge ina measc. Bhí sé seo anta ag an rialtas agus gealas a chlór-rialtas go dóirfí Bille níos láidir chun cín. Tá takeíoch an rialtas feite gom féin agus ag an Aire Martin roinnt leasaí a bhula a chuige sin agus bhalam iad sin a chur i bhar láthair aniu. Ba cána is mó a déanaar an mille mar bhí ná go raibh aspa spruchtátí lúte le cuid in a bartais. Tá iarach déanta duna le sin agus na leasa seo a mulla an Crista cóla reachtaú am thurbhaisí le bunú trá nach néanaí sé bhí tar éis an Bille a bheith actia an plán náisiúnta ar mhaithe le soláthar serviceí poiblí tríbhean na Gaeilge bhéadú le bheith olbhia agus curtha faoi bhád an Aire trá nach néanaí na gábhlíonn tar éis bhunaithe agus fiche fan géad darcaí nua do cholachtaí poiblí inú sa Gaeilge trá nach néanaí na fiche trocha. Comála seo tastíonn an rialtas cúigt freise hort don Commissioner dTeangacha chun fearchan a dhéanamh ar orálacha in achtaán eile bhaine na húsáid nó na Stádas dTeangacha Oifigiúla agus tráchtarachtaí a tholáthar ina le. Faoi láthair tá an cúigt seo ag an Commissioner madidir le hacht na dTeangacha Oifigiúla amháin. Cé go bhfuil sé in an imscrúdú a dhéanamh ar cholíne achtaán eile nuair aonn sé gearán ón bobbal. Is dul chu cín a bheith an seo agus cuidóg sé go mór le cholachtaí poiblí a gcuid dúlgas ó thaobh na dTeangacha de cholíne. Agus muidir leir pandéime COVID-19 tá cleachta ag fórmhór a gcuin bheith ag cíne brú ón mbaile agus ag buint leasa as apanna éagsúla le haig cruinnithe. Tá technoliacht a gcuin sa lá atániu ann nach raibh ar fáil sa bhliain 2003 nuair a tugad isteach an ach na dTeangacha Oifigiúla agus déad fa cholachtaí poiblí roinnt serviceí a chur ar fáil go fíorúil nó ar lína de bhór. Tá spáin an COVID-19 glynn go bhfuil cholachtaí poiblí in ann roinnt serviceí a chur ar fáil ar bhealach de friúil agus na hairí chuige an sin a dhéanamh go scrúpa. Fecinn muid an seo aniu go bhfuil muid féin ag buint úsad as an technoliaach chun an cruinniú seo chur ar bun. Creidim go láidir go méid na cholachtaí poiblí in ann ghlacha leis na dúlgas breise a bhaineann leis an mille seo agus iad a chur bhaim ar bhun éifeachtach. Rinneach an obair ar an mille seo ar na leasaí faoin armáid aniu cin an rialtas agus cin an rasúr a réin. Forma Ryan Unker ó réimse lehan de gealseomhóirí agus tá cinse go nearna teachtaí an rasúra ar rud céine. At níam an obair agus an taide tá déanta ag teachtaí chun a gcuid leasaí a thabhairt chun cín, le rion sé seo go bhfuil spéis ar le acu san ábhar. Tar éis dom grandstadar a dhéanamh orthú ilig, beidh mé sásta brathnú níos géire ar roinnt acu fécint an méid muid in ann folíocht a aontú sa chuí is go méfar an ann iad a thabhairt ar ais le bheith féife ag céim na tuairiscála. Aon tóigh sibh lom nuair dearm go bhfuil actú an Bille seo ríhabhachtach don Gaeilge mar chuidóidh sé leis na hiarachtaí atá ar bun ag an Stáit agus ag an bobbal an Gaeilge ládrú agus inheartú don céad glúan eile. Má chuirtear a bhaim i gceart é tá muíach go méid serviceí Gaeilge darchaidán ar fáil do phobal na Gaeilge. Ní tharlóigh sé seo th ihe dar nóí a churann an Bille seo bunsra reachtaú faoi struchtúr nuas sa Stáit córas le dul ineach leis na leagaí atá ann faoi láthair. Mar hadbe don céadú rih beag mar rain an rainine bhfuil arb ferbert sa Gaeilge ag grílór a chuid feimíochtaí i lór mar bhaineann sé le harciíocht don service poiblí. Tá ag caint ar nóí faoin gcuiste náisiúnta reachtaú a bheith le bunún ar achtófar an reachtaíocht seo. Tá ag caint chomá faoin plán náisiúnta a bheith le fáiltiú agus le cur bhaim ag an gcuiste náisiúnta rud a thorfaí levéil a tréarcachta nach raibh ann riamh donna hiarachtaí a bheith ar bun chur leis an líon duine le Gaeilge sa service poiblí. Tá ag caint faoi tuairisciú a bheith le déanamh chuig an rialtas agus chuig an oireachtais madidir le chur bhaim an phlean náisiúnta. Tá gan an Bille seo sa sála ar chur an ach na Gaeltachta 22 ag píos oireachtaíochta a chur
Buntra bín próséis plan le teanga sa limisteir plan le teanga Gaeltachta sa balta service Gaeltachta agus na líonra Gaelge. Tá an próséis sin faoi bhláán is agus curriachú an Bille atá faoin mrád písa eile de bhansra na plan le teanga in at an cuid a bhainean le service feidhlí dart caidan in Gaelge chur fáil den na pobl sin. Is le dóchas atá an caint le bhniu mar sílam ghuilimid ag chur na struchtúr cuí, struchtúr láidir teanga in áit le dul an lec na deacratí atá gcuin agus go bhheicimid feabhsaigh teachtar chuirsaí haar tréimhse ama de bhar. Sílam gur é seo an bailach stúma le toirtmhí. Ní léon réiteach scríomh ann i mthirim agus sílam ag bhfuil dul amú ar aon daoine déir go bhfuil a leithéid ann. Gwan buchas libh féin agus ucht ag obair atá déanamh a gcuig agus na leasí atá molta go féin. Tá mé agsúil leis an blé agus tásúla go méid ar fad an ann taú le Bille láidir a chur chun cín agus a achú cumáú in éireann agus is féidir gur mágah.